Harganya 10 juta. 10 juta, Bang Jep. 10 juta. Ini juta Ini. Begini. Tuh, di Lah, mana bagus sih, Bang Jep? Di situ Lah, mah cat blackpotan begini 10 juta. Itu mana ngerti. Ini. Kayak ruko ya, Bang ya. Yang mau beli lu apa gue? Kucing. 10 juta. Mau beli kan gue, bukan lu. Diem apa lo? Ya lagi lu mau tahu aja, emang duit malu apa yang mau bayar? Cat blackpotan begini 10 juta. Sayang. Pas. Ini pelukisnya namanya siapa? Ini pelukisnya namanya Basuki Apandi. Basuki apaan? Kenapa kaget? Kagak ada pelukis namanya Basuki Afandi, ada juga Basuki Abdullah. Ya kalau Abdullah lu pernah denger. Basuki mahal gak? Mahal lukisannya, Masya Allah. Apandi? Wah, yang mahal. Makanya diadu lukisan ini. Ya, ini Jadi berarti ini lukisan antara lukisan didempetin. Diempetin lagi. Ini begini aja nih. Ini maksud gue. lukisan aduan punya. Ini Gimana kan? Yang lukisnya kira-kira gue bisa ketemu nggak? Ini. Anaknya sekarang lagi keluar negeri, ke Belanda. Tahu ke Belanda? Belanda. Belanda ya tahu. Tahu Belanda? Ya tahu. Belanda di mana? Dari Grogol ngetan. Itu Belanda. Hah? Belanda itu. Bukan, berarti itu mah jaringan. Ini kira-kira kapan gue mau ketemu orangnya? Dia pulang kalau nggak salah bulan bulan depan. Bulan Bulan depan dia pulang, pulang pameran. Makan jadi enggak? Gak makan batal. Ini lukisan ini. Lukisan lagi 10 juta. 10 juta. 10 juta. Masya Allah, Pak, terus udah dapat 200 meter. Apaan? Dua kali beli lukisan, Apaan lu? Tanah. Lu tanah. Lu yang senang rambutan Pak doang. Amir, ini ya. Nah. Saya tadi ketemu om yang di rumah sebelah yang tingkat. Siapa namanya? Namanya Om Charlie. 15 juta. 15 Oh, Charlie yang putih. Putih Iya. ya, Bang, putih. Charlie yang putih. Oh. Yang hitam. Kayak Pak Amir. Yang hitam. Yang hitam. Hitam orangnya. Hitam. Eh, hitamnya Lu mau sekali. pakai nyamperin lagi lu. Lu pakai nyamperin. Ini gini, ini gini. Sekali Ini supaya doang. jadi, bagaimana kalau 9 juta? 10 juta nggak dikurangin lagi, Pak Amir. 15 dah, 15. Lu 15 15. Lu 15. Ini Pak Amir nggak bohong nih. Eh, jangan. Gua lo darah tinggi lo. Bukan begitu, saya emosi. Sabar, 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 sabar. Nirin, Nirin, ambil 10 juta. Duit ambil, duit 10 juta. Ambil duit kan? Yang di kulkas ambil. Di mana? Eh, kan Kulkas. Duit di mana? Yang di mana yang 10 juta yang? Udah duit di kulkas pada beku. Di amplop. Sabar, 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 sabar. Tunggu, tunggu. Besok, Yang di besok bawah tempat. kalau ada lagi lukisan-lukisan yang cakep, lu bawa kemari. Masih banyak, Pak Amir. Banyak. Banyak. Lu jangan jual orang, jual sama gua. Jual. Biarin rumah gua semua gua urukin sama lukisan. Lu biar makan gak sama nasi, makan lukisan. Lu. Ini kan. Itu lagi diintip gitu ngapain sih? Dia. Lukisan 10 juta begini. Lalu heran amat sih, Mat. Kayak ruko, Bang ya. Eh, ruko. Ruko. Ini bukan ruko, ini namanya sisir tukang rias. Ah, ini Pak Amir biar senang nih. Oh iya. Bang, Ya. ayo Pak dengernya dong. Iya dong, boleh dong, bukan denger dong. Denger dong. Oh, Pak denger. Iya. Ini lukisan. Iya. Emang juga lukisan? Sampai yang ngatain ini tikar rombeng. Ini lukisan. Ya ini lukisan. Saya, Bang, panggil nggak? Ini lukisan lagi ya. Dia lu jangan ladenin orang bodoh pada ya. Amir, ini saya terima kasih. Iya. Ya semua pulang. Iya. Nah, semua Jangan ya. lupa ya. Iya. Kalau orangnya datang gue pengen ketemu ya. Iya, ya, Amir. Iya. Assalamualaikum. Tungguin saya di kelas ya, Bang. Ada lagi Pak kemari ya. Bang Jep. Pak. Orang jadi di sini kok. Ya, dihitung di jalanan terjatuh aja. Kurang katanya. Saya bantuin hitung. Apa aja Pak RT kalau kita mau berjuang berhasilnya nggak tanggung-tanggung. Wah, saya mah pokoknya ini nggak usah banyak-banyak dah. Motornya bekas-bekas aja dah. Supaya kalau saya berangkat dari rumah kemarin nggak terlambat. Boncengin mertua saya. Senior kan bisa naik bus kalau RT. Akunya murah, Li. 10 juta masih murah. Ini cuma 10 juta. Emang ini 10 juta. 10 Iya 10 juta. Itu kalau katanya kurang-kurang bisa ngomong, nggak jadi dibeli. Emang milik Pak RT. Orangnya bagus, termasuk saya juga. Banyak manusia, Li. Mesti punya pinteran. Jangan model lu, otak lu butek. Di orang air ngempang. Gua mah serba bisa. Kalau gua mah emang RT juga ngelukis. Nggak boleh nyontong gue itu, semua. Eh, ini bukan nagih nih, bukan nagih nih ya. Saya udah janji sama si Paul, motor lu jangan kalau mana ntar sore gue bayar. Tuh, saya janji hari ini nih. Mereka yang dari tadi. Duh, mungkin berarti lama banget udah gak bisa diem. Saya mau motornya bekas aja dah. Udah janji sama Paul. Yang mana salah gue gambar beruda. Yang mana? Ini urusan motor, bukan urusan itu, bukan. Gambar beruda, Pak. Benernya beruda kan anu begitu pacoknya ya. Jadi akhirnya ya, mukanya muka lu. Sayap-sayap beruda, mukanya muka lu. Tadi Pak ini copotnya pindahin ke situ. Salah. Saya udah janji motor sama si Paul. Lu minta berapa, Ul? Saya mau terserah Bang Mali aja dah. Ya dia mah begitu juga sih. Pacoknya mah kayak begitu. Ini motor enggak ada. Motor, udah janji motor sama si Paul. Gue dapat rezeki nih. Cuman gue nungguin PRT dulu. Ntar sore jam 5 paling telat. Gue nyampe, gue pulang dinas sama si Paul. Iya, sama si Paul. Ya, kalau sekedar motor mah kalau mau sekedar bayar ojek mah ada. Ya, terima kasih PRT. Jadi ngerugiin Pak RT saya dia. Ini dia orang-orang begini sih. Itu aja sih. Atu-atu amat nyemotnya. Na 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 na, jadi juga naik motor, jadi naik motor. Ini Pak barangnya Pak. Iya ini turunin dulu. Bilangin lu pamerin dulu nih, Pak. Ini berat banget mau jatuh. Dari barang mahal mau mulu bukan ini diturunin. Apaan emang ini apaan sih? Dibantu. Bukan dibantuin. Ya, taruh di bawah. Ya. Di bawah, di bawah, di bawah. Ya, di bawah. Iya. Silakan, silakan, silakan. Apaan ini, apaan kan? Keringetan. TV apa? Taruh, Pak. Taruh, Pak, taruh, Pak. Apa keringetan? Nanti Bang pegang duit blok, keringetan. Gawat. Hancur, hancur barang saya. Aduh. Ini apaan nih anak-anakan? Bukan, ini selera Bapak, selera tinggi Pak. Wah hebat. Bikin minum nggak Pak? Ini. Biasa minum apa hangat apa dingin? Ah, terserah, terserah. Ah, nggak usah repot-repot dah. Nggak mau jadinya. Adruk aja ya. RT ini ya. Kau usah repot-repot, air jeruk. Pak, saya capek masuk ke kampung Bengek, Pak. Wih, ini nih, waduh. Capek sekali bicara sama ini, Pak. Oh iya. Tapi jadi Pak Sampurno. Iya, betul, Pak. Kalau banyak teman biar tauan. Kok tahu barang orang berat barang pecah. Ngangkat apa dan bilang tahu kedua tangan. Minum deh, minum. Tuh tangannya dicabut di situ. Lah masih marah aja ya. Maaf, maaf. Pak minum RT Pak. Pak RT-nya minum Pak. RT masih RT diminum. RT. Maaf, Pak Mir. Begini, Pak. Kobok. Ya! Oke, lu jangan bikin malu kampung Bengek dong. Jadi Hans biar capek segala macam pakaian pakai yang benar, apa yang benar. Iya. Saya kalau tahu begini nggak mau Pak Amir nganterin. Siapa yang suruh kemari lu? Duit 5.000 ada melekat di bawah itu tuh. Yang nyuruh siapa? Jadinya nih 50.000, Pak. Ini bos. 50.000 yang nyangkut lo. Tapi ke dia 45, saya 5.000. Yang ngasih siapa? Yang ngasih dia. Saya. Ini udah dapat berapa duit? Dapat duitnya cuma 50. Yang manggul siapa? Yang manggul siapa? Wah, manggul. Yang nggak manggul? Janjinya dari mobil angkat bareng. Angkat bareng. Lah gue pikir gue dipanggul di belakang. Nah, Dia di belakang nih kan. Lah kagak cuma ayo angkat teh. Berat banget ah. Dia udah ngapa-ngapain? 45. Lu 45? Semua juga apa geli. Lah sekarang mandor timbang nanjak tunjuk doang bayarannya mahalan. Ya benar. Lah mandor lah itu beratnya kayak apa itu? Ah, biasanya tuh orang kalau pinteran mah bayar. Besok ada lagi buktinya begini, gak bahannya gua mau jajah baik dulu. Agak mau juga kan janji nih kan. Coba kemana itu? Begini Pak, kayaknya kalau Bapak nggak beli ini, waduh nyesel sekali Pak. Nyesel sekali. Ini barang paling mahal. Barang antik yang paling mahal. Mau lihat, Pak? Oh, iya, Boleh. Pengen lihat saya? Apa sih? Apa sih? Udah, kalau bisa tolong bantu. Bantuin, bantuin. Tolong diangkat, Pak. Itu punya 50 sih, Pak. Prima. Bantuin apa? Iya, masih. Itu bentar. Masa 50 45 aja. Banyak duit aja satak paling dulu. Pantes banget jadi antik mati. Lukisan. Ini palanya di mana, Pak? Diangkat aja, Pak. Taruh di sini. Bentar. Satu-satu aja, Pak. Bentar. Nanti pecah. Bapak, tolong, Pak. Ah, Iya. Emang berat amat apa? Iya, Pak. Berat, Pak. Oh, ini apa, Pak? Ah, pedang. Oh, wah. Ah, semua orang kampung dia nggak ngerti, diem-diem aja. Oh. Coba ngadepin sini. Iya. Coba aku di bandung gua mati memang. Mari, gue ngangkat dah. Udah habis. Udah. Nggak ada, bilang nggak ada lagi, Pak. Kagak lagi baru yang dua. Waduh, bener ini kan. Ini, Pak. Ini tangannya banyak-banyak amat ya. Oh, tangannya 4 dari 2 orang, tangan 8. Iya, tangannya 4 kayak lu kan dempet. Ya, iya. Berat ya. Berat. Ini umurnya tua, Pak. Buang, buang. Tua ini udah tua. Tuaan mana mama? Buang, buang. Wah. Buang, buang. Nanti yang nyuruh dia kalau jadi, kalau kagak jadi ngambil lah. Apa yang buat juga. Nah, itu orang marah-marah mulu itu darah tinggi orang tuh. Ah, ini, Pak. Tuh, tempat buang sampah di mana? Ya, iya, gua di mana aja buang bos ruang makin nanya. Di sini aja, Krin. Ntar lu. Belakang aja. Kan jangan kenain gua, sekarang kenain gua. Tahu dia mah penyakit aku. Waduh, ini lukisan. Ini berapa duit ya, Pak? Wah, kalau soal harga saya rasa buat Pak Amir kecil, Pak. Kecil ya? Wah, ini barang umurnya seumur Candi Prambanan, Pak. Apa? Seumur Candi Prambanan. Seumur Candi Prambanan. Dewa nih, gambar dewa nih. yang benar. Wah, kalau Bapak nggak beli nih, kolektor-kolektor yang lain, kolektor lain, itu wah udah. Kalau lihat langsung dibayar. Harganya murah. Berapa duit? Ini sepasang cuma 2.500. Oh, 15. 15 juta. 15 juta.